Tengo uno. Picada, señores, picada. Uno pequeño. Uno pequeño para la devolución. Vean, pequeñito, pequeñito. Hay bastante al parecer, porque están que molestan. Hermosa pequeña. Hay bastante de ese tamaño al parecer, porque están dando pequeñas mordidas bastante seguido. ¿Cuándo crecerán? Siquiera de 2 kilos. ¿Ve? Hay otro, ¿ve? Está picando. Otro, ¿eh? Otro. Otro pequeño. Otro pequeño, ¿eh? Pequeñito. Hay bastante de esos tamaños. Otro de este tamañito, ¿eh? Hay bastante. En cada lance están mordiendo. Hermosa corvina. Pequeñita. ¡Oh, su madre! ¡Uy, grande lenguado! Ahí salió lenguado. Le estaba persiguiendo al señuelo.
No puede ser. No puede ser que me haya bañado así. De frente, temprano y me baño. Cabrilla, cabrilla, cabrilla. Oh, se soltó, demonio. No lo agarró bien, pues, no lo agarró bien. ¡A la miércoles! Se desenganchó.
Ahí está, ahí está. Ahí está. Grande, grande, grande. Ah, su macho. Grande, grande, grande. Ahí viene, viene, viene. Viene, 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 viene. Está enrocándose. Está enrocándose. Ahí viene, ahí viene. Ahí viene, ahí viene. Ahí está, ahí está. Ahí está. ¡Wow! Tremenda, miren, miren, miren. Señores, tremenda. Tremenda caballosa. ¡Wow! ¡Wow, wow! Para que la vean en todo su esplendor. Señores, miren, tremenda, tremenda, maravillosa. Miren. Señores, este es un buen señuelo, pero se ha desbaratado ahora. Voy a secarlo y voy a pegarlo con pegamento instantáneo. Listo, ya está. Solucionado el asunto. En tanto seca lo vamos a dejar descansar un momentito. Y vamos a pescar con jig. Vamos a probar los jigs. Este jig que también es muy bueno.
ahí está, señores. Ahí está. Oh. Oh, ahí está. Es un macho. Un macho. Un macho. Ahí está. Chico, no mal macho. El tamaño del señuelo. A ver. $2 kilos 600. 2 kilos y medio y un poco más. Ahí está el peso. Ahí está la pesca del día.